¿Roncas mucho? Este video es para ti. Para saber si eres un paciente con apnea del sueño, estos son algunos de los síntomas que puedes presentar. Somnolencia excesiva durante el día, ronquido, despertares con ahogo o dolor de cabeza. Para poder determinar qué tipo de apnea presentas, es necesario que te realices una prueba de sueño, la cual nos dirá qué tipo de tratamiento requieres. Si necesitas más información, acude con un especialista. Nosotros te ayudamos.